elame akasinja dabbanke erkesa ganesa kabakka salkachu ke warge kan salpise sirabachi sa ebawlanka ala force alla teluko sifichina chako ayyo dubbatu akazene dubbata o macafa hoji ergamota boqonna tokko lakkofsa saddeet isin garu afur kulkulun yemmo isin rabufatu humna ni godhattu Yerusaalemitti Yihudatti Samaariyaatti amma andara lafatti dugabatu ko intatu sanin jedhe odu gammachisa hordoftoota miidiyaa afura online church hunda waldaan ebba waaqayyo addunyaalessa guyyaa fulbaanaa 29 amma onkololeessa tokko bara 2022 akka lakkoofsa Awurooppaatti konfiraansii afura guddaa qopheessitee jirti guyyaa kana namoonni waaqayyo bara kana saba isaa biyyaaf dibee kaase abbaa mul'ataaf hundeessaa waldicha faarfataa Asaffaa gaggeessituun waldichaa faarfattuu Asteer raajii Daani'eel raajii Saddeetaa raajii Gabayyoo raajii Akililuu hojjetaa wangeelaa Ayyaana hojjetaa wangeelaa Tolosaa hojjetaa wangeelaa Margaa soortuu Maammoo soortuu Zarihuun hojjetaa wangeelaa Girmaa raajii Taganuu raajii Tamasgeen raajii Dahaannoo faarfattuu Asteer faarfattuu Hawwii faarfattuu Gannat faarfattuu Asteer faarfattuu Tajjituu faarfattuu Asteer faarfattuu Hawwii faarfattuu Kiisee faarfattuu Masaratiidha guyyaa kana wangeelli waaqayyo humnaan ni lallabama waaqayyo faarfannaadhaan ni waaqeffatama dhukkubsatootaaf ni kadhatama namoonni sagalee raajitiin ni jajjabeeffamu marree dhuftanii qooddattoota eebba waaqayyo akka taatan jaalala Kiristoos isin beeksisna iddoon argama keenya karaa online WhatsApp irratti waldaa eebba waaqayyo addunyaalessaa keessatti nu argattu odeeffannoo dabalataaf bilbilli keenya ida'uu 96133563 yookaan duwwaa 969195499 nu argachuu dandeessu የእግዚአብሔር ቃል ሲናገር እንደዚህ ይላል ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 1 ከቁጥር 8 ነገር ግን መንፈስ ቅዱስ በእናንተ ላይ በወረደ ጊዜ ኃይልን ትቀበላላችሁ በኢየሩሳሌም በይሁዳ ሁሉ በሰማርያ እስከ ምድር ዳርቻ ምስክሮቼ ትሆናላችሁ አለ የምስራች የመንፈሳዊ ሚዲያ ኦንላይን ቸርች ተከታታይ በሙሉ የእግዚአብሔር በረከት ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን ከመስከረም 29 እስከ ጥቅምት 1 2022 እንደ አውሮፓ አቆጣጠር ለ3 ቀን የሚቆይ ታላቅ መንፈሳዊ ኮንፈረንስ አዘጋጅታለች በዚህ ቀን እግዚአብሔር ለምድሪቱና ለሕዝቡ ቀብቶ ያስነሳ የቤተ ክርስቲያኒቱ ምስራችና ባራራይ ዘማሪ አሰፋ የቤተ ክርስቲያኒቱ መሪ የእግዚአብሔር ዘማሪ አስቴር ነብይ ዳንኤል ነብይ ሰዴታ ነብይ ገበዮ ነብይ አክሊሉ ወንጌላዊ አያና ወንጌላዊ ቶሎሳ ወንጌላዊ መርጋ ፓስተር ማሞ ፓስተር ዘሪሁን ወንጌላዊ ግርማ ነብይ ተገኑ ነብይ ተመስገን ነብይ ዳሃኖ ዘማሪት አስቴር ዘማሪት አዊ ዘማሪት ገነት ዘማሪት አስቴር ዘማሪት ተጅቱ ዘማሪት አስቴር ዘማሪት አዊ ዘማሪት ኪሴ ዘማሪ መሰረት ናቸው በዚህ ቀን የእግዚአብሔር ቃል ባይል ይሰበካል እግዚአብሔር በዝማሬ ይመለካል ለታመሙት ይጸልያል ሰዎች በትንቢት ቃል ይጽናናሉ ስለዚህ ሁላችሁም መጣችሁ የክርስቶስ በረከት ተካፋይ እንድትሆኑ በክርስቶስ ፍቅር እናሳውቃችኋለን መገኛ ቦታችን ኦንላይን ላይ በዋትስአፕ የእግዚአብሔር በረከት ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን ውስጥ እንገኛለን ለበለጠ መረጃ ስልክ 0966 195499 ወይም +96 17 13 35 673 ታገኙናላችሁ